Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Rapa Gaming. Kali ini kita mau review sekaligus main di balap-balapan Formula One. Oke, langsung saja kita main. Set. Ngeng. Rapa Gaming nomor pertama tuh. Rapa Gaming dengan Itu meme apa ya? merek mobil Porsche. Itu meme apa? Mobil balap. Meme Ada Red Bull, Lotus. Bye. 3, 2, 1, go! Ayo duluan. Kamu duluan aja. Iya, James. Hey, James. Hey, Li. Aku duluan, Li. Maaf ya. Duluan ya. Maaf. Punten. Aduh, ditabrak. Pak Tony. Tunggu, Pak Tony. Dunia jangan. Pak Tony, tunggu. Tapi cuma tanah. Iya. Ayo kejar ya. Iya. Kejar. Atamu cuma ada. Hois, aduh, beloknya susah. Tenang, kita akan salib. Bye. Beban. Hey. Kai. Bye. Au. Bye. Bye. Ayo. Bye. Kai. Tui. Bye. Iya. Ayah. Ini gamenya bagus juga, Ayah. Keren ya. Dadah. Maaf. Aku duluan. Maaf. Kejar aku dong. Dadah, kejar aku dong. Dadah. Itu ayah, itu mama. Belok. Keren ya beloknya ya. Keren banget nih. Ayo lurus, finish, bentar lagi finish. 1, 2, 3. Tos dulu dong. Ayo, Pak. Tos dulu dong. Iya. Ayo potong. Wah, ada iklan dulu. Mobilnya keren ya. Iya. Tapi ada iklannya jadi lama. Iklannya tuh 20 detik. Jadi ayam. Iya, kita harus tunggu dulu. Udah beres iklan, kita main lagi. Itu main apa tuh? Gamenya lumayan bagus. Ya. Tapi ada iklannya. Ayam Iis. Kok Is? Lanjut lagi. Sekali lagi. Kita kalahkan musuh-musuhnya. Ayah di sini peringkat kedua. Waduh, ada tutup di belakang ayah. Duluan aja silakan. Mobil apa tuh kecepatan tinggi. Duluan aja, kalian duluan. Itu ayah. Ini Ani ya. Ini si Anwan. N1. Wow, mau kemana sih? Itu itu ibu, itu bapak. Wow. Itu mama, nenek. Itu Pak Kades, itu Pak RT. Iya. Itu Pak RW. Itu siapa lagi? Itu dadah guys. Kenalin aku dong. Kejar aku dong. Aku mau dikejar dong. Taruhin tolongan. Kejar aku dong. Aku titian teman-teman kita. Kok ada yang kejar sih? Hah? Kalian tuh bisa main gak sih? Kok nggak dikejar? Tuh ada menteng. Tuh yang warna merah jauh ya. Udah membawa Mobil apa nggak bakal kesalip ini, keren banget nih. Mobilnya kita beli, ntar hadiahnya buat beli mobil beneran. Hahaha. Ayah mem apa? Mobil Aoi. Mem Aoi. Iya. Ini udah juara lagi kita. 1. Belum. Maaf. Oh. Maaf ya, Bagodek. Ini menang. Mana? Ini tungguin. Wah, tuh. 2. Ada 3. Kok belum beres? Hai, itu menang. Ini jalannya yang baru. Ini mah. Waduh. Ini masih lama.
Kirain ayah udah beres. Ayah kepedean, maaf pemirsa, maaf pemirsa. Beda. Widih, Ada. widih, widih, dabrak lagi. Tapi mobilnya bagus ya, gamenya seru ah. Ada Hah? tanah. Ini menurut gamenya seru nggak? Ayo, itu ada tanah apa itu? Aduh, aduh. Dadan, boy. Dadan, boy. Ya, dadan. Aduh, kesalip. Tapi Mau tuan, kemana sih? Mau kemana sih? Buru-buru amat. Tungguin lah. Buru-buru amat. Terowongan ah. tangan apa itu? Terowongan Casablanca. Tapi tuan ada tanah. Jangan duluan ah. Ini mau ayah kejar. Wow. Iya jatuh. Maaf duluan. Duluan ya. Cepetan lari lagi ah. Iya. Gue ada bintang. Mau ayah tinggalin sekarang. Ayo kita tinggalin aja lah ya. Kita tinggalin aja lah ya. Hah? Jangan ditungguin ya, tinggalin aja ya. Ya. Takut kesalip. Baik. Dadah. Dadah. Wow. Widih. Bim tadi mana ya? Tuh tak ada yang bobo satu. Mana? Tuh di sini depan ayah bentar lagi nih ada nih yang bobo nih. Mana? Kasihan banget. Ini yang bobo nih. Ini yang bobo nih. Kagak main. Hah? Itu lagi bobo. Weh, menang. Tas dulu dong. Yang tadi mana ya? Ada yang bobo di situ. Yang mana? Yo,